mga pangenot na barata. Roro vessel na halis sa Viracatan, Duanes, narautan sa Taucan biyahe. Lalaki pinagtitigbasgadan sa Sorsogon. Apat na kup sa illegal na pagsisira sa Camarines Sur. Asin, Bangko Sentral ng Pilipinas, nagpatanid kontra sa paglakop nin Peking Kwartango niya na holiday season. Diyos maray na banggi, uninan mga baretang dapat nindong maraman ngunya na Martes, Nobyembre 26 taong 2024. Sa detalyes, Roro vessel na haling Viracatan, Duanes, 17 oras na nagpataw-pataw sa dagat, makalis na marautan sa Taucan biyahe. Sa Hercules Barbacena sa bilog na detalye. Ligtas na ang sanggatos na pasahero asin crew kan MV Don Herculano na 17 oras na nagpapataw-pataw sa dagat, makalis na marautanin makina sa Taucan biyahe kaining Domingo, Nobyembre 24. Sigun kay PO Second Jerome Viñas, ang Deputy Commander kan Coast Guard Substation Tabaco, alas 7 din banggi ka naon ang bita na petsa kan maghali ang Roro vessel sa pantalan kang Virac. Alagad sa katahawan kang biyahe, nagkaaberya ang makina kaini. Ang insidente, daiman da atulos na i-report sa inda kan kapitan kan barko, kaya nahaluyan man ang sa indang pagresponde. Dugang pa niya, alas 5 kasud mang aga kan mapansin maninda na dai pa nakakaabot ang nasabing Roro. Kaya tulos silang nakipag-koordinar sa Coast Guard Virac Substation asin sa kapitan kan barko sa samaisihan ang pangyayari. Na-find out namin na dito na sila sa 11 nautical miles away ng Port of Tabaco. And then, napag-alaman namin na yung vessel na yon ay nasiraan na sila ng isang port main engine. Dalawang engine kasi yan eh. And then nasiraan sila sa banda ng 2 nautical miles away from the Viracatan, Duanes, yung sa Twin Rock Beach Resort. And then nag-push pa sila kasi maalon daw. Yung isang mini engine, yun pa yung ginamit nila pag-push sa vessel na yun. Na-stuck sila doon kasi 2 nautical miles, 2 knots lang yung takbo nila. Pinersa nila hanggang dito sa San Miguel Island. Apwera sa crew asin mga pasahero, anom naman lain-lain pang bihikulo ang sakay kan Roro. Depensa man da akan kapitan kan barko, dai tools ay nakapagpaiksi sa inda, kulita si Butman sa pag-akudir sa mga pasahero, asin nakahagad naman nin tabang sa MV San Antonio na hali pang Samar. In case may emergency, call kagad sa Coast Guard kasi ang Coast Guard naman parati naman nagre-response kagad kami. Alas 11 kasud mang aga kan matrayon pong nakaabot sa pantalang kan Tabaco ang nagkaaberyang Roro na ginuyod kang MV San Antonio asin pigsakayan man kan mga stranded na pasahero. Sa presente, nakaankorahe pa ang nasabing barko sa Tabaco Port asin pigpapakarhay ang nagkaaberya kaining makina. Para sa mga baretang tatak Bicol. Lalaki gadan sa pananagakan sa diri man sa nakaining bayaw sa Pilar, Sorsogon. Haloy ng iwal sa daga pigtutok ng motibo sa krimen. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Dead on arrival ang sarong 39 anyos na lalaki, makalis na pagtitigbason kan sa iya mansa ng bayaw. Alas 5 nin hapon ka nakaaging Domingo, Nobyembre 24. Pigbisto ang biktima na si Ramiro Montales, may live-in partner, asin residente kan Purok 3 Sitio Mahamot, Barangay Lumbang, Pilar, Sorsogon. Mantang pigbisto man ang suspect na si Rogelio Rabulan Jr., 42 anyos, may live-in partner, residente kan Purok 7 Sitio Sapran, parehong barangay. Sigun kay Police Captain Brian Bea, an officer in charge kan Pilar Municipal Police Station. Alas 7 ni banggi kan parehong aldaw kan maipaabot sa indang hepatura kan punong barangay sa lugar ang nasambit na insidente. Kung sain sabay man kay ning ipig-turnover ang suspect. Basado sa investigasyon, sinugod kan biktima ang suspect sa harong kaini, bitbit ang pagsadiring sundang na nagbusol sa suspect, ngani kumuha manin sundang asin kan gamit kaining pampana nin sira na ipigtusok sa biktima, saka pinagtitigbas. Nagluluwas man sa investigasyon, nahaloy ng may dai pagkakasinabotan ang ambuslados. Sabi ni nung suspect, medyo matagal na silang may
pinagalitan nito dahil nga sa lupa. Kasi nga nung yung live-in partner nitong victim is sister nitong suspect. So parang yung lupa nila na inaalagaan, sinasaka, parang ang gusto nitong suspetsado, siya na yung mag-manage o doon. So hindi naman ito pumayag na suspect kasi nga sila talaga ang nagsasaka ng lupa. So kadalasan po, yan po ang nagiging dahilan ng kanilang pagtatalo. Igbalo pa man kutang darahon ang biktima sa pinakaharaning ospital, alagad pigdeklara ng dead on arrival huli sa sinapo kaining mga lugad. Sa giraray po ang sa indong PNP both na manawagan asin magtaonin batanig sa publiko, lalo na sa tulang mga kababayan dito sa Pilar na sa mga dikit na pag-iriwal sa loob ng pamilya, lugod na pag-urulaya sa loob ng pamilya, lugod na dahil na ini mag-abot sa punto na magpupurulugan, una nga ni nag-abot sa punto na may nagagaan. Kasi kung dahil tayo niaayuso, sayang tang relasyon bilang sarong pamilya. So, dapat po, mga dahil yung mga misunderstanding, sana po masettle within the family. Mientras tanto, dahil naman nagsaangat panin kaso ang nabayaan na pamilya kan biktima kontra sa sospek. Makalihis na magkaigwanin pag-urulay. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Pilar MPS ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Iligal na pagsisira na aktuhan sa Balatan, Camarines Sur. 4 na kalalakihan arestado. Uyaliwat si Danica Garcia. Arestado ang 4 na kalalakihan, makalihis na maaktuhan kan mga bantay dagat na nagkukondusir ng iligal na pagsisira sa kadagatan sakop kan Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. Alaunan nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre 24. Pigbisto ang mga sospek na edad 21 anyos, 25 anyos, 28 anyos, asin 61 anyos na interong residente kan nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon kan mga ini, ang sarong fishnet. 10 kilo nin man iba-ibang sira, na pigkakarkulong nagkakantidad nin 1,500 pesos asin ang gamit na sadit na motorized bangka. Bali ma'am, ngayong taon o ngayong buwan. Una. Ngayong taon at buwan po ito, sir? Yes ma'am. Bali ma'am, talagang dito lang ma'am yung natin. Bali nung mga nakaraan, mayroon naman ma'am na huli pero hindi naman nagawa ng illegal na pangingisda. Sa impormasyon, haloy nang pigbabantayan kan otoridad ang hiro kan mga suspitsado. Huli sa sumbong kan mga kabarangay kaini, dapit sa pinagigibong illegal fishing kan mga ini. Paulit-ulit po namin, lalong-lalo na kami mga kapulisan ma'am. Kaya po ganyan po yan ma'am kasi regular po kami ma'am na nagkakandak ng seaborne patrol. Kaya po na iiwasan po yung mga gumagawa ng ganyan na mga illegal. Siguro na-relax sila ma'am kasi kakalipas lang ng bagyo, makainisip nila na kami hindi wala kami sa Subalit, ang hindi nalalamay, meron kaming mga mata sa bawat barangay na nalalaman namin o yan sa amin ma'am, nagsusumbong. Kasi pag kami ma'am pumupunta sa mga barangay, yan ang aming nagkakanda kami ng mga awareness, lalong-lalo na sa mga dyan, sa illegal, hindi lang sa illegal, sa iba't iba pang puri na gumagawa ng pagkakamali ma'am, mga illegal na gawain. Nasa kustudiya na kan Maritime Pasakawa na 4 na parasira, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Section 86 kan Republic Act 10654 o unauthorized fishing. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Relief operation para sa mga biktima kan Bagyong Christine sa Banwaan Inuwas, pinanginotan kan mga estudyante hali pa sa Daraga, Albay. Si Arielo Bea sa Bilog na Istorya. Saro si Nanay Heidi Rotor kan Barangay San Ramon, Uwas, Albay sa maugmang nakaresibin ng relief packs hali sa Operation Tulong ka National Service Training Program kan Bicol College Daraga, Albay kaining Sabado, Nobyembre 23. Sabi niya, bentahin hanggang na may mga siring na ayuda.
Dawa pirang simana na kaya nakaagi makalis na manarapado ang bagyong Christine, masakit man giraray daan pagsustener kan oral daw nindang pagkonsumo, urog pata nagpupuon-puon pa sa nasidang magbangon. Nagpapasalamat kami unang-una sa LGU, DSWD, tapos sa mga private na mga individual sa mga eskwelahan gaya ng Bicol College na nagbigay ngayon, na tumulong dito sa amin, na isa kami sa mga nabibigyan ng mga ganitong relief. Total na sanggatos na relief packs ang ipag-abot kan eskwelahan sa sanggatos manda na benepisyaryo kan Barangay San Ramon. Laog kan relief packs ang mga dilata, bagas asin magagamit pang mga bado para sa mga residente. Parte ang outreach program sa NSTP training kan mga estudyante kanao ng bita na eskwelahan. Bali itong program na ito yung part ng program of instruction ng Community Outreach Program. Very timely naman dahil mayroon tayong affected ng Typhoon Christine, nagkaroon kami ng relief operation. Bali may pinag-prepare din kami na sa 102 food packs para sa residente ng Barangay San Ramon. Mientras tanto, nakatalaan man na darahon kan eskwelahan ang sharing na programa sa mga biktima ng Super Typhoon Pipito sa Catanduanes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lubea. Duwang most wanted person arestado sa manhunt operation sa Masbate. Asin Fiesta Haraya Regional Trade Fair Candite Bicol bukas na. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nagaanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
Duwang wanted persons na naatubang sa kasong panlulugos asin panggagadan, arestado sa magkasuhay na manhunt operation kan PNP sa Masbate. Si Angeline Dagta sa bilog na detalye. Dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang duwang most wanted persons sa Masbate sa duwang magkasuhay na manhunt operation kaining Nobyembre 24. Enot na nadakop kan otoridad ang suspect na pigbisto sa ngaran na Roel, 40 anyos, paraoma asin residente kan Barangay Bayonbon, Masbate City, na pigkukonsiderar bilang most wanted person sa rehiyon huli sa kasong panggagadan. Naging matrayumpo ang pag-aresto sa sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Pazlinda Villamor Joaquin, ang judge kan RTC Branch 44 Masbate City kan Desyembre 24 taong 2004, asin sa pinagsarong puwersa kan CIDG Masbate PFU sa tabang kan Regional Intelligence Unit Masbate 94th Staff Sab, Masbate 1st PMFC asin Masbate City Police Station. Mga old warrants ito, so yung mga dati-dati pang file na ano na din ma'am, na mga na damage na. So yung case folder po, wala pa po silang nahanap na folder. So magko-coordinate po sa korte para po maano kung sino po ang victim nitong insidente na to. Sunod naman na naaresto kan otoridad ang pigkukonsiderar na provincial most wanted person kan Masbate, na sarong 19 anyos na lalaki mayong trabaho asin residente kan Barangay Kagbatang, Katayngan, Masbate. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas ni Honorable Teofilo Tambago, ang acting presiding judge kan RTC Branch 49 5th Judicial Region, Katayngan, Masbate, kan Nobyembre 19 taong 2024. Naatubang ang sospek sa pagbalgar sa Republic Act 7610 o Child Abuse Law, makalihis naman lugos ng sarong minor de edad. Yung biktima po ma'am is minor. Minor ma'am yung biktima, kaya yung kaso niya is rape in relation to Republic Act 7610. Ito ma'am na mga suspect natin is nasa kustodiya po, yung regional is nasa Masbate City pa, and yung Katayngan is, yung sa provincial is nasa Katayngan din. Waiting po na lumabas yung order of commitment po from the court of origin para po maipakomit na sila sa BGMP. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Bangko Sentral ng Pilipinas may patanid sa publiko nga ni day mabiktima kan mga sindikato nin peking kwarta urog nangunyan na holiday season. Uyaliwat si Angeline Dagta. 40 taon ng tindera nin prutas sa Legazpi City Public Market si Nanay Eleanor Maximo. Sa 4 na dekada niyang pagiging tindera, nung kapada siyang nabiktima nin mga sindikato nin peking kwarta. Antes kaya niya dahil saray ang kwartang ipambabayad sa iya, sisipat niya ng gad ining maray nga ni masyerto na lihitimo ining kwarta. Dugang pa niya, mas maikmat man siya ngunya na holiday season na dakula ng gad ang posibilidad kan paglakop kan mga peking kwarta. Kataw kami kanipiksiring kayan. Makapal ang balat, ang papel niyan. Tapos iilingon mo yan dyan, may igwa dyan na 1,000 na nakalaawog. Uda ligdi, gilid na yan. Sa sarong pagtiripon kasuudbang aga sa Legazpi City, sinabi ni Attorney Tomas Carino, ang Regional Director kan Bangko Sentral ng Pilipinas South Luzon, dapat maging vigilante ang publiko laban sa mga peking kwarta nga ni daima biktima nin mga sindikato urong natuyong holiday season. Para ma-check ang security features urog na ka New Generation Currency Banknotes, pira sa mga pinaka-epektibong paagi iyo ang fill look tilt method. Magaspang ang tunay na kwartang papel mantangan peke ang mayumok asin madaling makumos. And we confirm that so far we have not been receiving any reports or complaints regarding po sa counterfeiting. Pero talagang alam na po yan pag Christmas and also election time next year, di ba? So continuous naman po ang monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pwede sir na makulong nin 15 taon ang sisay man na mapapatunayan na nagagamit ka na sabing mga kwarta. Mientras tanto, pigiin kami narman ang publiko na tulos na i-report sa otoridad in kaso makaresibi nin peking kwarta o darhon sa BSP para ma-verify kung tunay o counterfeit bills ang naresibi o kapot na kwarta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Bureau of Fire Protection nagkondusir nin fire safety seminar asin drill sa sarong business center sa Legazpi City. Si Arielo Beya sa bilog na detalye.
Saruan Operations Manager kan SunWestville Realty and Development Corporation as in Masibis Land Incorporated na si Jonathan Tupa sa mga nag-atindir sa Fire Safety Drill Seminar kan Legazpi City Fire Station kasubagong aga sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Sigun kay Jonathan, sa tabang kan aktibidad, nadugangan sa iyang kaaraman nga ni maibiteran ang mga insidente nin kasulo. Apwera ka ini, naukudan niya naman ang paggamit in fire extinguisher. Natutunan ko sa activity na to is what causes yung fire, yung classification at saka yung use ng ating fire extinguisher na limitado lang pala siya. So very helpful siya kasi for those people na hindi naman talaga maalam, at least may basic knowledge na ngayon which is applicable hindi lang sa office, kundi pwede rin siyang ma-apply sa bahay or kapag bumisita ka, kapag may experience ka, pwede mo siya magamit. Sigun kay Senior Fire Officer 1 Blessed Dayan Balkin, parte ang aktibidad sa nagpapadagos na commitment kan BFP na pabaskugon ang kaaraman kan publiko sa pag-ibitar sa kasulo asin kung paano ini atubangon in kaso mabugtak sa siring na emerhensya. Sobrang mahalaga po yung pag-conduct natin ng mga fire safety seminar and drill kasi at least nabibigyan natin yung public ng awareness, 'di ba? Kung paano apulahin yung apoy kasi not all the time naman palagi kaming makakaresponde, 'di ba? Tsaka depende din sa location kung gaano kalayo. At least kung meron silang idea regarding fire safety, sila po mismo yung unang makakaapula ng apoy if ever man medyo matagal yung yung response namin. Apwara sa Fire Safety Seminar, nagkaigwa man in hands-on drill kung saan pigtaonin tsansan mga partisipante na makapag-practice nin real-life emergency scenario, kabali digdian fire safety evacuation drill. Mientras tanto, total na 183 na mga empleyado kan Embarcadero de Legazpi, SunWest Company as in Masibis Bay Resort ang nagpartisipar sa aktibidad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Lubea. Fiesta Haraya kan DTI Bicol pormal nang pigbuksan. Man iba-ibang produkto hali pa sa manlain-lain na runa kan rehiyon tampok man sa aktibidad. Sa Hercules Barbacena sa Bilog na Istorya. Manlain-lain na produkto hali sa man iba-ibang runa kan rehiyon ang liwat na ipigtampok sa Fiesta Haraya kan Department of Trade and Industry Bicol. Kasudma kan formal ining buksan sa publiko. Pero sa mga daay pinalagpas ang tyansa na maging eksibitor, ang coffee abaka artist na si Joanna Paula De Leon kan Union of Katandunganon Artists and Talent o UNOCAT na hali pang Vera Catanduanes. Sigun kay Joanna, sa tabang kan aktibidad, mas mabibistuhan pa kan publiko ang saindang probinsya. Ang mga produkto man na sa iyang maibibenta, ang itatabang niya mandaa sa mga kababayan niyang nirapado kan bagyong Pipito. Yung DTI kasi is talagang sobrang laking tulong sa mga tulad namin kasi bukod sa nabibigyan kami ng opportunity like dito, nadadala kami sa mga mall or something sa ibang lugar na nabibigyan kami ng support para ma-showcase namin yung mga talent na meron kami and yung mga product na meron kami like mga local product na mga hindi lang mga paintings, pati na rin yung mga abaka bucket hat, mga gowns or something lahat na gawa sa abaka. Nagbali man bilang eksibitor ang 59 anyos sa sinanay Marilyn kan Barangay Cubo, Tabaco City. Napigbida man ang sa iyang mga panindang tabak. 1988 kan punan yaman ang siring na negosyo. Istorya niya, mas nabistuhan ang sa iyang mga produkto sa mga pagbali niya sa mga pigbubuksan na aktibidad kang DTI. Pa-trade per si DTI, pero may akong present sa OKB. Tsaka sa ibang mga DTI, pag na-invite, kaya mas kisain-sain kami nagduduman. Apwera sa maitampok ang creativity kan mga Bicolano, asin mapromotir an man iba-ibang produkto hali sa among na probinsya kan rehiyon, obheto kan trade fair na maipabisto man magin an kultura kan man iba-ibang probinsya. Kaya sa mga gustong magbisita asin mamakal, makukuha ang Fiesta Haraya sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi sa Legazpi City. Madurar ang trade fair sundo sa Huwebes, Nobyembre 28. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena. Asin yan ang katripunan kan mga baretang naguno kan ako Bicol News Team. 29 aldaw na sana, Pasko na. Ako po si Jen Nunez. Salamat!